Yun mo ako ni para hindi niya makakata. Next! So, yan. Hindi ako. Sasali ka muna, try ko alam. Ito ko. Uy, taka na! Rico! Hindi ko alam. Ano letter? Hindi yan si Letter! Hindi yan si Sharon. Rocket! Anders Krager, to the gym. Si John uli yan eh. Next! Next! I know I'm hot. Next! I know I'm hot, you know. Asan na? Kumok. Uy, sige na, kasi po ako ng bayad kanina. Sorry. Wala yata nalaman eh. Akin yun. Saan? Walang taas si Pedro to, fake. Bewang na dito. Sino yan? You next! Oh, say it. Let's go. I see you. Asan na? Dali lang! Nag-ano pa eh! Nag-uumad pa. Nag-ano pa ng volunteer eh! Ate ganito. Ay, shit! Yakap siya, payakap sa'yo. Huwag ka tumuha, Jerome, ha? Isipin mo si Jackie, Wala utong! Wala daw. Utok! Hindi na wala. Hindi na lang. Hindi na si Jerome! Next! Pwede ba yung lalaki, babae mo na nakahawakan? Sa birthday ko ah. Ubad! Pedro daw. Teka, next. Teka. Gusto ko nagpapila ako. Nagpapila pa, sobrang laki na. Ayaw na pagpapahal. May boobs na poke. Ikaw yan na. Sige. Love. Si Otito. Yado. Next. Ubad ka muna. Sige. Hawakan mo. Nay! Hawakan
Game. Ingat lang ha, ingat na tayo. Ingat lang. Sino? Si Seti! Grabe. Gabi. Grabe. Nou, nog één keer. De laatste. Yay. Hindi. Nee, ja, nee, mag niet. Yung kapitbahay na lang. Kapitein na lang, ja. Si Tito. Nee, si Janelle.